vamos a hacer un slime con Ariel y plasticola. Es muy fácil de poner el Ariel en un bolsito. Hashtag ya lo había usado. Vamos a poner un plasticola. Ahora lo sacamos. Ay, ahora vamos a hacer una superficie con cosas, con la alfombra y esas cosas. Y ya con abajo, pero yo estoy con la alfombra. Así que acá en el potecito. Muy fácil de hacer. Miren, lo estoy haciendo. Es muy fácil. Muy fácil. Después me voy a mostrar una receta muy fácil también. Otra receta. Yo no amaso como quiero, o sea, amasa como quieran, chicos y chicas. Amásenlo como quieran. Y esto se puede hacer si tienen Ariel. Y plasticola blanca, obvio. También se puede hacer con boligoma. Yo en este momento no lo estoy haciendo con boligoma, pero bueno. Porque miren. Ahí esto va a tardar un poquito. Igual todo lo grabo yo. No hago como otros que no lo graban directamente. Ay, me estoy trabando el palito. Puede que se te peguen los dedos, pero después vas a sacarlo. Después se va a salir solo con el slime. Lo pasás y ya está. Después vamos a hacerlo a un costado. ¡Hola! Si cae en el piso, está bien, pero si cae con algún material abajo, está mal, ya directamente. No tiene que tener materiales abajo ni nada, porque si no se arruina el piso. No, el piso no, ese material. ¿Qué? No quiero ir ahora. Bueno, ahora volvemos. Al final me salió. Después de amasarlo un largo tiempo, me salió.